Nyi citǝbǝlinnima. Kawuri adǝa sumo karuyen kǝrǝnne. Social media futamen kǝla amma azauro itǝwen. Taibaro social media futamen mukwa gǝntin. Tabodǝ futu yayana gulzǝnaye, biu gǝntimin, mukwa yero num gǝntimin. Ande citǝbǝlinmidǝ, cinde kanye mananyen ma, her mananye, her mananyen baro wolono cinde kǝrǝpzǝ kǝriyen. Mananyen na, her mananyau, her mananyen ba cinde kǝrǝp. Adǝ ande Bornoyen, kam lannaso, kam awostuso, ande suro adǝ andelan bawo. Adǝ ande citǝbǝlinmi noata, am kura kǝngama, maiyande kǝngama, malǝmande kǝngama, kuru adǝ andeya sǝptǝmaye. Kuru adaima am kura kǝngamaro waljo, awo am kuraye lala gulzana adǝ ande awo shimadǝro lala gulnye. Futu gulzǝnaye dǝ, ande luye mana diso, kamma paroso. Adǝ adanden ba, gǝrǝmden ba. Nyiya, wuwa, shiya, kǝlte, nǝptǝ nǝlefaya kudiyau, Borno fatǝ nǝptǝ nǝlefaya nowata do, chai baro nǝlefa dǝa fernyau. Kawuri adǝ. Ministry of Information and Internal Security, kǝriyande Borno yelan chilo.